Meraklı konţert programması Gagauziyanın şannı artistlerinnän, konkurslar, baaşışlar, baamsız devletlerin birliin bir sıra imekleri, hepsi bu hazırlandı Valkaneş kasabasının yaşayannarına hem musaafirlerinä. Halklararası dostluk festivali baalıydı aylä adetlerinä, angıları herzaman umut hem destek herbir insana verer. Bu yılın simvolu aylä, nışannadı Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul. Я бы хотела отметить, что этот год Bän isteerim nışannamaa, ani bu yılın simvolu aylä, ki bizim uşaklarda olsun ana, boba, mali, dädu. Çok önemli biz birliktä olalım, bakmadan angı dartışmaklar var aramızda. Gagauzlar herzaman birliktä yaşêêrlar. Moldova parlamentinin deputatı Aleksandr Suhodolskiy nışannadı, ani aylä o en önemli, ne var herbir insanın yaşamasında. Вы, наверное, сегодня видели на этой площади Büün var nicäydi göräsiniz, ani burada var türlü devletlär: Rusiya, Kirgiziya, Belarusiya, Kazahstan, Armeniya. Onnar hepsi girer Evraziya baamsız devletlerin birliinä. Bu halkların yaşayannarına deyni aylä o en önemli, ne var insanda. Aylä o önemli bir pay bizim yaşamamızda. Halklararası dostluk festivali, angısı baalıydı aylä adetlerinä, Valkaneş kasabasından kaarä geçti Tarakliya, Argeev, Belţı kasabaların merkez meydannarında. Oleg Dulogla, Leonid Artunos, GRT Haberlär.